Hello bayapsong, bahai tongbai? Kha khaio norokbo jotono kahamno tongbai na hinwi. Hinkhe haino hai norokni bagwi upcoming Kokborok music video no tubui tini full explain video swnam tubukha. Hao, norokni bagwi video rok swnam twi maya tongkha. Tamoni hinkhe kisa jora maya wng tongmani bagwi YouTube o jora rok ri maya wng tongkha. Upcoming Kokborok music video no twiwi video swnam tubukha. Hinkhe phaidi chwng tini o video no full explain khailai anw. Tai video no chengnani swkang norokno kaisa request, channel no kwtal wngkha khe subscribe khaidi, tai video no chajak kha khe like khaidi. Phaidi hinkhe chwng video ni bwkhak thanglai anw. Phaidi hinkhe chwng puilano saimanlainai video ni title. Video ni title hinkhe Chamurwi Kani official Kokborok music video. Phaidi hinkhe chwng tabuk saimanlai anw aro o sabo sabo tong. Puilano chwng saimanlainai starring o tongo Mithun and Elizabeth, Sem Debbarma and Sorolin. Norok jotono sinina, chini bukhuk Sorolin no to norok jotono sinina. Hinkhe phaidi chwng tabuk saimanlai anw singer sabo. Singer o tongo Babu Reang, FT Khanu Chorkhe. Hinkhe phaidi chwng tabuk saimanlai anw compose o sabo tong. Compose and lyrics khaikha Babu Reang, FT Khanu Chorkhe. Music o tongo Wansuk Naiha Bru. Record and mixing o tongo Longtharai Studio. Cinematography o tongo Benjon Aslong. Tai editing o tongo Benjon Aslong no. Tai choreographer wngkha Bishal Debbarma. Hinkhe bayapsong norok sawi mankha na o music video khaitani sabo sabo tong tai tamo tamo khainani nang, norok jotono o video ni bisingtwi saimankha na. Hinkhe kha khaio norok o music video no belai kheno naithokjak anw tai chajak anw hinwi kha khaio. Ao, ang bo naisingwi tongo o music video no naina bagwi. Hinkhe phaidi chwng tabuk saimanlai anw hinkhe o music video buphuru release wngnai. O music video release wngnai this December o release wngnai. Hinkhe bo channel o release wngnai phaidi chwng tabuk saimanlai anw hinkhe o video release wngnai Bukha Production YouTube channel o. Video ni link eba khe channel ni link norok description o mannai. Tumungno norok Bukha Production YouTube channel no subscribe khaijago tongkha khe ba, description o link tongo, norok thangdi, visit khaidi o channel no tai support khaidi. Khe jephuru music video upload wngo, norok naro notification thanai, norok dakti dakti no nai manai o music video no. Khe support khaidi norok o channel no, tamo khe borok chini bagwi kaham kaham music video swnamwi tubui phaio. Hinkhe chwng borokno support khaina nango. Hinkhe bayapsong norok saimanwi khana video ni bisingtwi, hinkhe tini tai bisi salailiya, hinkhe tini ni bagwi aswk wngnai. Norok tumungno ani channel o kwtal wng tongkha khe subscribe khaidi, tai video no chajagwi tongkha khe like khaidi. Ani channel 3K kanani bwkhak thang tongo, 3K kaya kho, norokni chubachu nango. Hinkhe norok kisa chubajadi, norok chubakha hinkhe se ang teisa phan manai video swnamani.